K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Li Jesus kixye wi' chik reheb': Xik we laa'in, laa'ex tineesik' ut texkamq sa' leemaak. B'arwi' xik we laa'in, ink'a' truuq texxik laa'ex. Neke'xyehatq eb' laj Judiiy: Malaj ut tixkamsi rib' naq naxye: «B'arwi' xik we laa'in, ink'a' truuq texxik laa'ex»? Ut a'an kixye reheb': Laa'ex aj taq'a, laa'in aj taqe'q. Laa'ex rehex li ruuchich'och' a'in, laa'in maawa'in re li ruuchich'och' a'in. Jo'kan naq xinye eere naq texkamq sa' leemaak xb'aan naq wi ink'a' nekepaab' naq laa'inin, texkamq sa' leemaak. Toja' naq ke'xye re: Anihat pe' laa'at? Li Jesus kixsumeheb' ut kixye: Chalen chaq sa' xtiklajik yookin chi xyeeb'al eere. Naab'al raj naru tinye cherix li tinraqoq wi' aatin, ab'an li kitaqlank chaq we a'an paab'ajel, ut li k'aru kiwab'i chaq rik'in, a'an li ninye re li ruuchich'och'. Eb' a'an ink'a' ke'xtaw ru naq yo chi raatinankileb' chirix li Yuwa'b'ej. Jo'kan naq li Jesus kixye reheb': Akaq xetaqsi li K'ajolb'ej, toja' naq teenaw naq laa'inin ut maak'a' ninb'aanu injunes wib', ninye b'an li k'aru kixk'ut chiwu li Yuwa'b'ej. Ut li kitaqlank chaq we wank wik'in, ink'a' xinxkanab' injunes, xb'aan naq junelik ninb'aanu li nawulak chiru. Ut naq yo chi aatinak chi jo'ka'in, naab'aleb' ke'paab'ank re. Raatin li Qaawa'.